Ашықәс алагамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рштаб хадеи рҟны еиқәыршәаны ишьақәдырӷәӷәоит аруаа 12 мзы ирылагӡаны иҟарҵаша аусқәа. Урҭ рҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Артиллериатә ар ргәыԥ иаҵанакуа сынтәа ҩынтәуп аҭыҵрақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Уажәтәиқәа убасгьы ирылахәуп Очамчыратәии Гәдоуҭатәии абаталионқәа. Арбџьармчқәа рыԥҟарақәа, рҽазыҟаҵарақәа инрықәыршәаны, атәылахьчара аминистр идҵақәа инрықәыршәаны, абыржәы Ҵабал ҳахьхало дҵақәас иҳаду убриоуп. 2018 шықәса аҽазыҟаҵаратә ашықәс аԥхынтәи азыбжа анҵәамҭахь инеиуеит. Абыржәы 10 мш ирылагӡаны аполигон аҿы Ҵабал имҩаԥаҳгоит аҽазыҟаҵарақәа. Аԥхьатәи амшқәа инрылагӡаны арра аҭакԥхықәра зхызго аҷкәынцәа ироурланы иҟоу азанааҭқәа рыла азыҟаҵарақәа мҩаԥганы, аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан аԥышәарақәа дырҭины, ахысрақәа рыла имҩаԥаҳгоит. Ҵабалҟа ихало аруаа рыбжьара имаҷҩым сынтәа арра маҵзура ашҟа инарԥхьазгьы. Адәныҟатәи аҭыҵрахь иаҳго аҷкәынцәа 80% иуҳәозар, ҿыц арра аҭакԥхықәра анагӡара имҩахыҵыз роуп, маи мза азыҳәан имҩахыҵыз. Аҽазыҟаҵарақәа рхыркәшамҭаз Ҵабалҟа убасгьы ихалоит аԥшьбатәи арезервтә бригада иалоу. Аԥшьбатәи абригада, арезервтә бригада ахысрақәа мҩаԥнагот, убраантәи аминомиотә батареиа, арезервтә батареиа сара сҟны инаргот, убырҭгьы 40-ҩык рҟынӡа ауаа арезервтә бригада аҟынтәи хымш, убырҭгьы аԥышәарақәа дырҭины ахысрақәа рахь инашьны, ҳаиланы ахысрақәа мҩаԥаҳгаран ҳауп. Автомашьынақәеи арратә техникеи амҩа иқәлаанӡа аруаа еиҭаргәаладыршәоит ашәарҭадара аԥҟарақәа ишрықәныҟәатәу. Анаҩсоуп аҽазыҟаҵарҭахь иандәықәла. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.